Nyai kija? Uwik. Uwik, uwik kadén cicang kucit. Men kéto da tumbén uwik ajak yang mapayas ke center. Né, bukan ngalek ajak Pak Bupati, Pak Bupati Tabanan, Pak Wakil kan ngajak rabéné. Masa cang sing ngajak nyi sebagai seniman Tabanan untuk tampil di hadapan masyarakat? Men secara jumah terus ngop gedebong kan yang tundén jauh. Jani tumbén yang mapayas cekek. Yé, nyi ke salon, melipstik. Apa anggon cang biaya? Apa anggon? Céléng nyi adep cang. Céléng ané jumah to? Ané jumah to. Jani san beli ngadep céléng yang kéto. Tapi tenang gén, nu bin ukud. Ah, yén cang sing céléng. Apa? Kenapa? Sampi. Tak taén dengan sampi mamunyi. Éngkén? Yén sampi sing kéto munyiné. Éngkén? Yén kambing? Kambing berag. Yén kambing sing lapis. Kéngkén? Pak. Yén kambing dot bin kéngkén? Hah? Yén kambing dot. Dot. Dot apa? Pok. Nyi milu. Ah, wak wik, wak wik. Potongan céléng ulet bijal, wak wik, wak wik. Swastiastu, Bapak Bupati Mudaning Jagat Tabanan, kasarengin Ibu dan keluarga. Swastiastu. Swastiastu, Bapak Wakil Bupati Tabanan, kasarengin Ibu dan keluarga. SKPD. Oh, Forum Pimpinan Daerah Kabupaten Tabanan, Bapak Sekda. Onyo teka. Apa tonyo? Onyo. Sami rauh, kita sami rauh, ngomong menang. Sami kerauhan. Nggih. Ba taén masileman di kolam, ya? Taén. Nah, yén ba taén, jep cang ja masileman. Tapi luar biasa. Benar sekali. Dua gong kebyar nih. Dua gong kebyar. Né mara kepus pungsed. Tepuk ané nandan mara. Ané nandan mara. Cara nandan nakal masuk playgroup. Ané besik lemen pintilé, ané besik lemen tangkiné gedé. Tapi itulah dua nuansa yang berbeda. Dua nuansa yang berbeda. Makanya Tabanan hari ini akan menunjukkan bagaimana dengan visi Tabanan, Tabanan yang aman, unggul, dan madani. Luar biasa sekali. Amané kéngkén? Apa amané kéngkén? Iraga selama 6 bulan latihan diawasi betul Bapak Camat, Bapak Kadis, seluruh komponen pimpinan daerah mengawasi. Caranya mengawasi? Kéngkén? Bapak pimpinan daerah sibuk magaé baju abang, milu berpartisipasi, mapunia nyidang terselenggara gong kebyar. Iya. Aman. Sangat mendukung sekali. Unggul. Unggul. Dija nyidang ngalih tukang kendang lemen kelimpit. Tadi kelimpit orang. Apa? Sing kelimpit. Apa to? Tunggu. Yén tuang jam magamel to binyep macelep to sing perlu majalan. Kali kéto? Ting-ting. Bu kempes né. Tepén kendang to. Unggul. Satu-satunya gong kebyar anak-anak gedénan kendang kén tukang kendang. Dija bin ngalih seniman cilik yén sing di Kabupaten Tabanan. Tepuk tangan yang meriah untuk Kabupaten Tabanan yang sangat luar biasa sekali. Makanya Tabanan dengan lumbung beras, Tabanan dengan lumbung seni, dan sekarang Tabanan dengan lumbung prestasi harus dibangun. Makanya iraga tampilnya adalah paguyuban seniman Tabanan yang direstui oleh Bapak Bupati dan Wakil Bupati Tabanan. Iya, terima kasih banyak, sangat luar biasa sekali dukungannya. Kayang nih. Benar sekali. Ngigel dauh pala. Dauh pala? Iya. Ah. Kayang ada acara. Ah. Kayang ada acara. Kayang ada di acara di dauh pala, raga ngigel. Ngigel di jalané uling kaja ket kelod. Ngatehang pasien ané ada di Dharma Kerti. Nah, kéto. Ini mulu kéto, nah makanya bersesuaian nih, nih aman unggul nih. Madani. Madani sing kuangan apa? Benar. Sing kuangan apa? Seniman di Tabanan. Liu. Wah, astungkara. Balian liu. Cang balian di Keramitan. Duh, nyemak kayak itu. Ih, cang balian 4 hari yang lalu pepitu nak maubad. Seger. Dasa mati. Yé, sama dengan tetonan. Sing balian adan to. Apa adané? Kalangné ngadeh milu mati. Bisa kayang cicing nih ngeseksek. Tapi yang penting kan aman, unggul, madani. Madani. Madani itu sing kuangan apa, apa alih seniman. Seniman. Uling sisi kauh potensi kopi, Pupuan kopi, makanya di Pupuan tuh kopi, berbagai kopi ada di Pupuan. Benar. Contoh. Ada kopi tubruk. Kéngkén tuh. Sambil minum kopi, sambil nubruk dagang tadi. Di Pupuan. Di Pupuan. Bén apa, bén ada? Ada kopi robusta, arabica, magenep ada. Entil potensi makanan, seni. Seni, eh? Seni né. Eno. Né déwasa uling ija né. Uling jumah kaé ya. Ija umah iba, ija umah iba. Di tanggun titi biasané tolih nak uli di goba né, biasané ngejuk lindung kan. Yén jani? Jani noktok gamelan di Abian Center, bangga ci harus yang bisa ke Art Center hari ini. Semangat, Bro. Ini ngerenang bisa terbentuk sanggar nih. Hari Dwipa Gamelan Group terbentuk tahun 2001. Benar. 2001 ané ngerenang. Uling di tengah pasang nih kanti lekad jani nu gamel. Tukang kendang, eh. Wah, luar biasa. Uling kondén nganten méméné buat tuh. Ah, tuh kawin, kawin. Sing di Kemulan tunasé. Oke. Iya nih. Iya, ada niki. Lekad memot. Memot, no? Tiba-tiba mot pemune gedene. Tahun 2018 Sanggar Gurnita Kusuma atas prakarsa perbekel Desa Tanggun Titi. Jero Bendesa Tanggun Titi dan mantan camat yang sekarang adalah Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Tabanan. Ternyata liu orang hebat di Kabupaten Tabanan. Yuk kaé bin secontoh. Hidup Yén ci hebat. Hebat. Bo taén lolos dari Covid. Oh, koné dadi mangku jumah. Mangku, tapi kéto bo kapah-kapah. Dadi mangku lancar. Lancar. Kleneng kudang lah. 16. Ané ngulemin? Sing ada. Angwang mangku jumah, nak mangku pelangkiran tuh. Kéné suba jaman janda moni-moni cara jani, Mbok. Nggih. Yé, encang sengaja mula ngajak nyi hari ini mapayas karena sesuai dengan tema PKB. Tema aja. Tema PKB kan? Danu Kertih Uluning Amerta. Men kéngkén? Nak luh tuh nak yéh. Nak luh tuh yéh? Makanya yéh itu adalah luh dalam sastra Jawa kuno, air disebut dengan luh, luh disebut dengan wanita. Oh, kadi bisa kéto? Iya, makanya yén bunyi puas, nak luh puas pasti ngeyéh. Maksud li kéngkén? Eh, kedék luh, kedék luh. Engsang. Oh, iya, nak luh. Eh, Kartono. Dona Kartono. Benar nak kata. Iya. Nah, ulah. Ah, yén tuh lén tuh. Tuh kuntilanak tuh kalau kedék tuh. Kéngkén kedék nih. Kuntilanak gitu. Yén kéngkén kedéknya. Halus-halus. Halus-halus. Ah, yén tuh kedék sarangé dan. Sarangé. Apa sarangé tuh? Sarangé. Oh, ngalih pipis. Oh. Oh, yén bancangé sarangé apa ke bingkil tembel. Tuh sarangan. Makanya wanita adalah wanita air. Sangat luar biasa sekali. Air. Hah? Makanya pertemuan antara air uling di gunung membah ke pasih. Air uling gunung membah ke pasih. Disebut luah. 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 Luh di tukadé luah ada. Yén uling pasih ngajanan. Disebut dengan mebet, makanya pertemuan antara luh tukad dengan luh pasih, dadilah luh-luhan, kesuwen-suwen, kebaos loloan. Tuh sukseman luh. Tuh sukseman luh, makanya sing dadi mengecewakan luh. Sing dadi mengecewakan, nak dadi nak luh, patut cara jani yang adi luh apa-apa. Oh, ini kapah-kapah dadi luh, tapi da nyén sai mangkal di peteng-peteng nah. Adi gitu. Mani di mati ni ngelinggihang kéweh. Ah, gitu. Paling engkén ni kéweh ngelinggihang. Dija linggihang, bapan te, ragan te, ibun te, sing ada bencong te. Yé. Gampang. Gampang. Kéngkén. Gampang. Tinggal ke toko bangunan langsung beli. Kéngkén. Yé, beli kanopi di samping nih. Ijin tulisan bencong te. Berarti atur-aturannya sing gebogan. Apa, apa? Lipstik. Iya. Aduh, ini untuk Ike ya. Yang, tapi yang sing kos. Sing. Sing, sing malinggih di rong telu. Dija. Ban dija nyi. Oke, ini. Dija jejang kanggo. Oh. Ah, yén nyi sing di rong telu. Ban dija. Mani yén nyi mati do, do yén tanem do jangin gumukan. Tadi gitu. Dang sahan. Yén ada nak matakon, apa do tanem bangkén kuluk. Sing dadi kéto, menghina wanita sama dengan menghina Ibu Pertiwi. Menghina Ibu Pertiwi sama dengan menghina kehidupan, sama dengan iraga tidak melestarikan air dan sumber air yang ada. Sing dadi kéto. Benar. Yé, makanya tema-tema PKB ini semua seperti air mengalir kéngkén iraga sejajar dengan nangun Sad Kerthi Loka Bali dengan program pemerintah Kabupaten Tabanan, Tabanan yang aman, unggul dan mandiri menuju Tabanan era baru, pang simetris. Pang simetris. Itu program pemerintah. Yén iraga bisa bantu lan bareng-bareng mewujudkan hal yang positif. Benar. Yén iraga sing bisa, bedikin memunyi, jangan nyinyir, jangan berkomentar miring, tetapi berbuatlah yang mampu kita buat untuk bersama-sama membangun daerah yang kita cintai. Apalagi dengan Harus kéné nih mau ngomong, juga. Harus kéné nih. Harus kéné. Harus kéné. Yén kéné, yén. Yén kéné besik ada aja. Yén kéné. Salam dua periode. Dua periode. Untuk nyén? Untuk cang aja Pak Komang Sanjaya, Pak Wakil Bupati. Cang dadi calon. Calon apa? Pekaseh. Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, bu ada cang calon pekaseh, yén sing ada pekaseh, nyén nyelametang yéh. Yé, secara tema PKB jadi. Ah, Danu Kerthi. Danu Kerthi, cara munyin ci ada program pemerintah provinsi. Wow. Nangun Sad Kerthi Loka Bali. Loka Bali. Né jani ketés malu pang sing makelo tepén kendang buntil itu. Ya ketés malu né. Tes malu. Semeton titiang sareng sami. Wih, kenyap muané uling jam 1 mau pupur. Suba anggap met, met, met. Oh gitu. Hadirin yang berbahagia, ketés sang amongkén gegebugan kendangé. Tekaang limoné pang sing kelés. Wis, si kéné, jumah cangé nak kéné ada kéné. Kalahin dia bapak dadak. Hadirin, inilah Sanggar Hari Dwipa Gamelan Group. Yeay. Luar biasa sekali. Wayah, kaé, wayah, kaé, kaé, kaé. Wayah né. Oh, makala né, jani né, kan gong cang. Né tabung LPG 3 kilogram. Ané samping né. 12 kilo. Asal jelékan ci, memjang ci di kolam. Karuan tiga camat membina. Tiga camat membina. Bapak Darmo Utama begitu membina, membentuk, makanya 2018 baru terbentuk. Benar. Begitu, makanya jadi Camat Kerambitan ini. Hah? Maan kejep di Selemadeg Timur. Yén jani? Ngalus-ngalusang di masan Covid pang sing pangka gén perginan cang. Jani lantas ada Bapak Agus Hendra, semangat sebagai gongnya, makanya Pak Camat ngebalin nih. Asal sing beneh megamel, yéh ané aba 300 dus to. Harus encehang minyep. Ah, nyén ngemang to. Hah? Nyén ngemang. Dagang yéh. Ya, hadirin yang berbahagia, kita sambut, inilah dia, Sanggar Gurnita Kusuma, Desa Tangguniti, Kecamatan Selemadeg Timur, Kabupaten Tabanan, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Luar biasa sekali, Beli. Sing. Adi bisa sing misi ngigel cara dangin, pasti ci berdoa pang sing pelih to. Sing kéto sih. Nah, iya sing ngidang ngigel. Benar. Iya, nah sing perlu ngigel karena memang prosesnya, makanya semua hal yang berbeda menjadi satu kesatuan dalam bingkai Utsawa Gong Kebyar Dewasa dan Anak-anak Kabupaten Tabanan. Tabanan. Jadi kéné pasti liu nih. Pasti liu. Ini kadangnya bondres iraganya. Nah, iraga nih mengantarkan nih, iraga menunjukkan bahwa Tabanan yang dipimpin oleh Bapak Komang Gede Sanjaya dan juga Bapak Edi Wirawan memiliki segudang prestasi, memiliki segudang seniman, dan memiliki bibit-bibit seni yang luar biasa. Jadi serahang ke MC nih. Benar sekali, Beli. Oh, jadi serahang ke MC, injep terakhir pesu. Ini terakhir minjep pesu. Ya. Mafoto. Mafoto. Nah, tanggal 26 Mei, Bin. Kemudian, Beli. Ngulung karpet. Bébét. Serang. Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati beserta pimpinan daerah Kabupaten Tabanan, sareng undangan sareng sami, terimalah persembahan spesial dari kami, warga Tabanan, seniman Tabanan, untuk Tabanan dan untuk Bali yang tercinta. Rahayu sareng sami. Selamat menyaksikan. Pakaian anak betagih né.